Kasang HYC Mokatan Unit ke bahap apa ka HYC Lailung Dok Circle Was Circle District. Kalapan pau ka jing sengo penyau ka bejor ya ka jing pentrai ya ka surok na duk Mokatan haduk nong kesan. Ini ngelam juga unit kalapan pau banyuma ka di ka polior. Kalau ka app na pentrai ka surok ande ka jing teritor ti tang dak do kontraktor kalau wanra ya ka jing tua jing memlak banyak isu ki kalirit bat ki kalihe ka balawan ra jing ru Hakadong makathanyi barok away. Kaseng kanali penbu jing thoru sa Peludi Road Markasar Division kanali kendu ru manager ketika sedok andai umdan patel serta. Kumtan nakalin juga kaseng ka kentu yo kasokar benemet pej bahaya ka komtrai ka bakum kani. Namar kalong ka jing ya ki pa ba bakam juru kalong bu ka jing ma ya ki kali ki bayaj. Dengan bajo kan di kasodok khamtam mentah ka polior. Sawian ni mana kaji kan? Ada umur. Pembertar amang. Pembertar kelam dan kelam. Abang ada kendang seri. Abang siap. Kendang. Tuan dumau. Biang dah terlaf. Ya barat suara Tuk mau lah minta ni. Hai punya hai urus. Tới là nhạc chạy. Có đang đi thôi nhỉ. Thôi mộ ơi. Mộ ơi nó đi tới nơi. Susu nak kalian juga senggal angru bayar ka jingking ha umlipoi. La trainer do ubrai lebar minta ka snem daya do mentaru 4 dap setia. Nak kalian juga senggal ang lada ka soka ni kata pudi ka lem sunyau ya kan ni ka jing bojing tho jang ka seng nak kalian juga senggan siam de kilap. Jing ki ke bakam teng e. Kini kalau kar kum ruwa malapha do samla ban lam khoi. President juga HOC Mokotong Unit.